Pua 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 4, 3, 7, 0 Pronto? La più bella sei tu Chi parla? Il tuo nome è Lili Sì, sono Lili Spettinata così Come dici? Tu mi piaci di più Ah, sei tu Guido, ciao tesoro! Oh no! Ah no, ma allora, schiero? Non cambiare anche tu Allora deve essere Giorgio Non tagliarti i capelli Ma che cosa dici? Non truccarti di più, amore Ma tu, tu, tu Ma che cosa è successo? Si è rotto il telefono, pronto? Hai deciso così Io non ho deciso proprio niente Di vestirti di rosso Io mi vesto come mi pare piace Di chiamarti Gigi Ma chi è che ti ha raccontato questa sciocchezza? Vivi così Che cosa vorresti insinuare? Tra boutique e caffè Il caffè figura ti fa diventare così nervosi Mangi roast beef Ah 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 ah, lo odio Bevi solo fra te Ma naturalmente Ma perché? Perché mi piace Oh no Figurati se una volta mi dici di sì Resta sempre così Ma caro, sono in pigiama Col musetto pulito Come mi conosci bello Con tuo nome Lili Ah non più Gigi La più bella sei tu Caro Spettinata così Tesoro Buonanotte Lili Buonanotte amore Ti telefono domani Buonanotte amore Buonanotte amore Buonanotte amore Buonanotte amore Due Quattro Cinque Tre Pronto? Il più bello sei tu Come dice scusi Il mio nome è Lili Lili Ah sì Lili Spettinato così Spettinato insomma Tu mi piaci di più Signorina noi ci siamo conosci a Barazze? Oh no Venga allora Venezia Non cambiare anche tu Ma non cambio Cerco di ricordarti Non tagliarti i capelli Ah ah ci deve essere uno sbaglio Non nasconderti più Aspetti aspetti che le chiamo mio fratello Ma tu Palle da luna perché chi palla? Hai deciso così Dei promogliere fu che è decisato non fu male Di vestirti di rosso Non cominciamo con la politica Di chiamarti Gigi Salvatore sogno Aspetta che la chiamo Gigi Vivi così Non so vivi so Gigi Ci dica ci dica Tra boutique e caffè Oddio già si è sparsa la voce vero? Mangi rosbipi E chi bucadino è una matriciana? Bevi solo frappetti Ma cerca di annatene Ma perché Perché ma è sfinito? Oh no Ma insomma si può sapere che vuole? Resta sempre così No pregadere voglio essere promosso Col musetto pulito E fa Mi faccio chiesto Il mio nome è Lili Ah finalmente si è saputo Il più bello sei tu Si sono il più bello dica Spettinato così Te l'avevo detto che ce l'abbia com'è no? Qui vi parla Lili Ma che raccominciamo da capo? Buonanotte Lili Lili Spettinato così Grazie a tutti.